Ya anhte jawm n-gun la na matu, ga baw hpe anhte ap nawng daw jaw let, Hkristu hta gaw sharawt ga, ngu ai mungga hpe jawm n-gun la ga, ngu na tsaw jin ai re. Ya dai ni mungkan gaw, anhte hten za ai mungkan rai nga taw sai majaw gaw, gram lajang ai lam ra nga ai re. Bai na, grup yin mabyin du hkra ladaw ni amyu myu hku na, anhte a makau e shadaw n lu hten za ai wa lam ni nga nga ai re. Shinggyim masha machye machyang lam ni hta mahta mat wa na, asak hkrung ai lam ni tut e tsaw jam mat wa nga sai re. Anhte buga ginra ni jat nna, gaw gap shangang shakang gaw sharawt ai lam ra nga ga ai re. Gara hku na gaw gap sharawt na rai ta? Madu a hkrung ai mungga hta, Yawhan daw kaba 15 kaji 16, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la myit dai. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 45 hta, daw jau hkam na matu Yesu Hkristu du sa ai n rai. Yesu Hkristu gaw mungkan hpe daw jau na matu she du sa ai, ngu ai mungga hpe npawt anhte yu ya nga ga ai re. Bai na, Mahte daw kaba 26 kaji 39 hta, Wa e, ndai gawm ngai kaw na shalai kau yang, shalai kau ya rit, rai timung, na a myit sha rai u ga, ngu ai mungga hpe myit dum ai ten mung, anhte kalang bai si shang ra nga ga ai rai nga ai. Hpa majaw nga yang, gaw sharawt na matu, ap nawng na matu, daw jau na matu, langai hta ap nawng na matu ndai hpe saw shaga ai lam ra nga ai re. Yesu Hkristu saw shaga ai shi a sape ni mungkan hpe, hten za nga ai mungkan, hten nga ai wenyi, hten nga ai grup yin, shinggyim masha hpe gaw gap na matu Yesu saw shaga sai. Ndai saw shaga ai gaw, nga hkwi ai shi a sape tai na ni hpe, mungkan masha hpe saw shaga ai rai nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi, saw shaga ai lam galaw la nga ai. Dai ni anhte grup yin hta nang hpe ngai hpe saw shaga nga ai re. Mungkan hpaji a matu saw shaga nga ai re. Machye machyang a matu anhte shanglawm na matu saw shaga nga ai re. Maga mi de kamsham na hte anhte hpe saw shaga nga ai re. Maga mi de dai hpe jahten kau ai Satan mung anhte hpe saw shaga nga ai re. Ndai zawn saw shaga nga ai law law lapran gaw, anhte gara hpe asak hkrung lam lata na anhte hkan nang na rai ta? Bai nna, saw shaga ai lam ra nga ai, ngu ai shaloi, chye na lawan na matu, wenyi let na matu, shinggyim masha asak hkrung ai shaloi, ndai saw shaga lam hpe chye na nga ai. Gade saw shaga lam rai timung, wenyi hta let ai lam n nga ai, myit di na hpang rai na asak hkrung nga ga ai rai yang, ndai saw shaga lam hpe gaw langai mi mung chye na kau dat na lam anhte n du la na rai nga ga ai re. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe saw shaga ai hta anhte duk shamak hku na, myit di na hpang re hku na, kamsham timung asak hkrung nga lam rai yang, ndai saw shaga lam ni hpe, gaw sharawt na lam hpe, anhte n na kau dat ai sha, asak hkrung lai mat wa lam ni tai na ga ai re. Hpa lam a matu saw shaga ra lam hpe chye na lam, ndai gaw anhte matu gaw sharawt ai ninghpang rai nga re. Dai ni, gaw sharawt ai lam hta e, anhte Hkristu a mungga hte sha n rai yang, kaga hpaji machye machyang hte gaw gap na lam anhte n loi nga lam rai nga ai. Kamsham nga wa grau na ngang ai de, yup su sun nga wa dum hprang ai de, dum hprang sai wa rawt dung na, rawt dung ai wa anhte rawt tsap na, rawt tsap ai wa hkawm na, hkawm nga wa anhte chyang na, chyang ai wa gat na, gat ai wa gumhtawn na, ndai hku na anhte myit masin hpe hkyen jang ai hte, Hkristu hta tu hkrung ai hte, anhte saw shaga ai nsen hpe challenge ngu na myit nang ni ga gaw tsun ai, dai hpe anhte galaw ra nga ga ai re, shaman ra nga ga ai re. Hpa lam a matu, chye chyang na matu, gara lam a matu, ngu na galaw ai ap nawng na, lam mi rai rai, anhte gaw chye chyang ai lam hpe anhte myit masin hta kraw shawng bang ra nga ga ai. Dai chye chyang ai lam ngu ai gaw, Hkristu a lam hpe chye chyang ai lam, tinang a hkum hpe chye chyang ai lam, bai na tinang a ginra, tinang a hpung masha, tinang grup yin hpe chye chyang ai lam anhte ra nga ai re. Ya dai ni, anhte mungkan hta chye chyang ai lam hpe sha madung dat yang, anhte gaw gap ai lam hta n galaw lu na ga ai, rai nga ai. Dai majaw, anhte sharin ya ai gaw chye chyang ai a ninghpang gaw gap ya lu sai re. Dai majaw, sharin ya na ni, anhte kamsham sai ni, anhte hkumhkrang hpe, anhte makamsham ngang kang ai lam, gade hpun da kap ai hte, hpa naw jat ra nga ngu hpe, kamsham ai masha shagu hte seng ai lam hpe, anhte kung hpan wa lam hpe, anhte prat dat sharin ra lam, chye chyang ai lam, jat la ra nga ga ai re. Matut nna mung, sharin ya na lam hpe chye ra nga hku re. Anhte amyu masha ni a kung hpan wa na lam, chye chyang wa na lam hpe, hpaji hte seng ai lam, kaga hte seng ai lam hpe sharin ga, hkaja ga ai zawn, anhte sak hkrung lam hta chye chyang wa na matu sharin ya ai lam a npawt, Yesu Hkristu hpe chye chyang ai lam, ndai gaw grai hkyak ai lam rai nga ai. Bai nna, chye chyang ai lam, na a grup yin na a hpung masha ni hpe chye chyang ai lam ngu hta, dai ni anhte sharin ya na ra nga ai anhte a grup yin, chye chyang ai lam hpe jat ya na anhte a grup yin ni a lam hpe mung anhte chye ra hku re. Shaloi she anhte gara hku kawn jaw na, gara hku na gaw hkrat na ngu hpe chye na lam rai nga ga ai. Lam lahkawng ngu na lam hta gaw, daw jau shangun ma ai amu anhte rai nga ai lam hpe hkawn hkrang ra nga ga ai re. Ndai daw jau lam gaw shangun ma amu rai nga ai. Daw jau ai nga jang, tinang a matu n lawm sai, masha kaga a matu asak hkrung ai lam hpe anhte daw jau ai shangun ma ngu na chye na lu ga ai re. Ndai daw jau lam hpe yu yang, masha shada daw jau hkat ai lam, masha shada daw jau ai hta gaw, anhte masat masa hkat ai lam, madat mara hkat ai lam, shada hkungga lara hkat ai lam hte tsawra ai myit lam, ndai ni grai ngang kang sumri, anhte grin ra nga re. Bai na, hpung shawa hte seng ai lam hpe daw jau ai lam, ndai mung rai nga ai. Hpung shawa hte seng ai ngu gaw, shada da langai hkrai langai hkrai daw jau ai kaw na, yawng hte seng ai hpe daw jau ai, dai mung madu shaga nga lam hpe anhte ap nawng ai lam re. Daniela laika daw kaba 12 kaji 2 na 3 hta, dinghpring ai lam hpe mahta na masha law law hpe woi wa ni a asak lagaw ni hte shi a janmau ni gaw sumsing lamu na shagan ni zawn htoi du kabrim nga ai, nga tsun ai hte maren, dai ni anhte ndai daw jau ai amu, shangun ma amu ndai gaw, hpung shawa law law a matu anhte daw jau ai rai yang, anhte a arawng aya, anhte a manu dan ai lam hpe, anhte a asak lam hpe du hkra Karai Kasang shagrau tsaw ya hkam la nga ai ngu hpe chye na lu ai. Bai na, Hkristu a matu daw jau ai mung, anhte matsan mayan hkrum rai timung, jam jau jam gaw hkrum rai timung, ru yak hkrum rai timung, shatan mungkan hkrum rai timung, tsinyam hkrum rai timung, asawn asang rai timung, anu ajin hkrum ai zawn rai timung, yawng hpe anhte yu akoi kau ai hku na anhte n re sha, tinang hkum hpe masha ni yu akoi ai, dai kaw du hkra hkrum hkra nga ai da. Rai timung, hpa n lu ni zawn rai timung, yawng yawng hpe shalu shasu ai ni nanhte rai nga myit dai, nga daw jau ai sara ni rai nga myit dai. Ndai Hebre laika daw kaba 5 kaji 12 hta, nanhte gaw sara tai ra manit dai, dai majaw kamsham ai ni yawng hte hte asak prat kung hpan wa ni yawng hte, chye chyang ai lam Yesu hta hpunda kap na chying hpan sai ni gaw, tinang a matu, dum nta a matu, uhpung uhpawng a matu, mungkan a matu, sara tai ram ai, daw jau ai lam ni re. Gade mi ru yak timung, mungkan hpe lu su shangun chye chye chyang ni re ngu hpe chye lu ai. Lam masum ngu na hta gaw, awng dang ai gaw sharawt lam amu ndai hpe galaw lu na matu, hpa wa ra ta, ngu shaloi, bungli masing ra nga ai. Ga Shagawp daw kaba 29 kaji 18 hta, shingran ga n nga yang, mung masha ni gumlu gumlang rai ma ai, ngu na mungga tsun da nga ai. Dai majaw, dai ni anhte awng dang ai lam, gaw sharawt lam hpe galu kaba sa lu na matu gaw, masing nga ra nga ai. Masing n nga ai lam gaw, hkrat sum na lam a masing rai nga ai. Ndai sinna dan ni ga hku nga jang gaw, having no plan is a plan to fail. Fail to plan is a plan to fail. Dai hku na tsun ai hku rai nga ai. Dai re majaw gaw, anhte masing masa hte atsawm sha rai na galaw chye ai myit masin gaw, awng dang ai lam hpe gaw sharawt ai amu shabyin ya nga ai. Bai na, masha n-gun atsam mung Karai Kasang jai lang nga ai. Dai majaw anhte masha hpe gaw gap sharawt ai lam mung ra nga re. Ndai masha hpe gaw gap sharawt ai hta, anhte gaw dinghta hpaji hku na gaw gap sharawt ai n re sha, wenyi hpaji hku na gaw gap sharawt ai lam ra nga re. Hpa majaw nga yang, Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 7 hta, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam gaw, hpaji a ningpawt rai nga ai, nga mungga tsun da hte maren, anhte Yesu Hkristu hte Karai Kasang a mungga hta matut nna ru jung ai hte, gaw gap sa wa magam bungli mungkan hpaji mahkrai hpe dam mada hku anhte hpe sa wa na lam ra nga rai nga law. Bai na, Karai Kasang ra sharawng ai mungkan, ga shaka hte hkum tsup ai mungkan tai na matu, anhte ndai awng dang ai gaw sharawt ai lam mung grai ahkyak ai lam ra nga re. Hpa majaw, Yawhan daw kaba 3 kaji 16 hta, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tsawra wu ai majaw, shi kasha shingtai hpe jaw ya ai, htai hta asak hpe lu la shangun ai, dai masha hpe lu la shangun hte rau sha, nga ma nga dung hta ga na mungkan hkrung mahkrung tu matu shinggyim masha hte mahkra du sat du myang, grup yin mungkan mung tsawm htap ai hte, Karai Kasang a myit dik ai lam de byin tai wa na matu, anhte ndai awng dang ai hku na gaw sharawt ai lam hta, Karai Kasang anhte hpe shatsam da ai lam rai nga ai. Kamsham sai hpung masha langai hkrai langai hkrai mung, anhte ndai awng dang ai, Karai Kasang a myit ra sharawng ai gaw sharawt ai, ndai maga de shang lawm kun bai ra nga ga ai re. Ndai gaw sharawt ai lam, awng dang ai lam, lu la na matu, daw jau ai shangun ma amu tai ra ai, daw jau ai shangun ma amu tai ai ngu hta, matut nna shaga la lam hte asung hkam ai lam mahkrai ra ai ngu hta, lahkyak dik ai langai gaw, myit hkrum mang rum ai ngu ai unity, ndai grai lahkyak ai hku re. Marai lahkawng myit hkrum yang, pang lai nawng htak tang ai, marai masum myit hkrum yang, pang lai nawng htak tang ai, law law myit hkrum yang, mungkan hpe galai shai kau lu ai. Dai hku na, anhte law law tsun chye ai hte maren, dai ni unity ngu ga hpe yu ga nga jang, anhte U hku na gaw, dai na de, anhte dai ni ndai hkying ten hta yu ga nga jang, upgrade ngu na U hpe ndai hku na la mayu hku re. Bai na N ngu gaw new, dai hpe la mayu hku re. Bai na I gaw inner, dai hpe la mayu hku re. T gaw anhte to, dai hpe la mayu hku re. Y gaw youth, dai hpe la mayu hku re. Shaloi, upgrade, new, inner, to youth. Gun hpai na, kraw lawang atsam sharawt ai lam, ndai grai ahkyak ai lam nga hpe mu da hku re. Dai majaw dai ni anhte kraw lawang kaw na makam masham hte lu la ai atsam, dai gaw makam masham na jat ai hpaji machye machyang hte anhte gaw sharawt ai hpaji hpe bai lu la ai atsam, ndai ni mahkra pawng hkyin dat ai shaloi, ndai myit hkrum mang rum ai ngu ai, dai a kata gaw anhte ndai atsam hpe lu la let sa ai shaloi, Karai Kasang ra ai, ap nawng daw jau let, Hkristu hta gaw sharawt ga, ngu ai lam hpe teng teng anhte ap nawng daw jau ai hte shahpring sut lu na ga ai law, ngu na, anhte langai hta ap nawng na matu saw shaga ai lam ra nga ai, dai hpe chye na ra nga ga ai. Lahkawng ngu na hta e bai tsun ga nga jang, daw jau ai ngu ai gaw, shangun ma amu tai rai na, tinang a matu n lawm ai masha, shinggyim masha a matu rai nga ai, ngu hpe chye lu ai. Masum ngu na hta gaw, ap nawng ai gaw, awng dang ai, gaw sharawt ai amu a matu, anhte myit hkrum mang rum ai hte, shawng lam de, Hkristu hta galu kaba gaw sharawt jat sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw dat nngai rai.